Ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗ Ҫамрӑксен кунӗ. Уяв умӗн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен патшалӑх премийӗсене парасси ҫинчен хушу кӑларнӑ. Сумлӑ хавхалантарӑва кӑҫал 30 ытла хастар тивӗҫрӗ. Ҫамрӑклӑх – пурнӑҫри чи телейлӗ, ҫӗнӗлӗхсем тума, хамӑр пултарулӑха туллин уҫма хавхалантаракан ытарайми вӑхӑт. Унпа пӗрлех вӑл яваплӑ тапхӑр та, мӗншӗн тесен пулас ҫитӗнӳсен никӗсӗ шӑпах ҫамрӑк чухне йӗркеленет. Республикӑра пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшса пырас енӗпе чылай ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, пур енлӗн хавхалантарса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапла ҫулсерен 1996-мӗш ҫултанпа наукӑри, техникӑри, литературӑри, культурӑри, сывлӑх сыхлавӗнчи, журналистикӑри, спортри ҫитӗнӳсемшӗн чи маттуррисене ятарлӑ преми парса чыслаҫҫӗ. Сумлӑ ята тивӗҫнисене 50 000 тенкӗ укҫан та хавхалантараҫҫӗ. 30 лауреат йышӗнче Сывӑ наци организацин ертӳҫи Кирилл Лукин. Ежегодно мы вовлекаем около Ҫулсерен эпир 5000 ытла ҫынна «Сывӑ наци» проекта явӑҫтаратпӑр. Проект пулӑшнипе сывӑ пурнӑҫ йӗркипе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссе пыни куҫ кӗрет. Ҫамрӑксем килте ларманни савӑнтарать. Тӗрлӗ спорт тӗлӗшӗсемпе кӑсӑкланса каяҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Республикин Правительстви пуҫлӑхӗ Иван Моторин хастарсене саламланӑ май кашнинех умра тата та пысӑк тӗллевсем лартса вӗсене пурнӑҫлама сунчӗ. Ҫӗршыв тата республика пуласлӑхӗ шӑпах сирӗнтен килет терӗ вӑл ҫамрӑксене. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.